A newn ni ddechrau efo y darlleniad, os gewn ni'r darlleniad i fyny ar y sgrin. A heddiw, dyn ni'n troi at llyfr yr actau. Benod gynta, adnodau 6 i 11. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo hyd. Arglwydd, ai dyma pryd rwyt ti'n mynd i ryddhau Israel a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Mae'n werth nodi'r cwestiwn yna, dydy. Ateb Iesu oedd, Dyw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Dyw wedi ei threfnu. Ond bydd yr ysbryd lân yn disgyn arnoch chi, ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi i fyny'r awyr o flaen ei llygaid, dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. Tra oedden nhw'n syllu'r awyr yn edrych arno'n mynd yn sydyn, dyma ddau ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth ei hymyl nhw a dweud, chi, Galileaid, be ydych chi'n ei wneud yma yn syllu i'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrthoch chi. Ond yn union yr un fath ac y gwelsoch chi'n mynd, bydd yn dod yn ôl eto. So heddiw, dyn ni'n edrych ar esgyniad Iesu, ac wrth wneud hynny, dyn ni'n agosau at ddiwedd y gyfres. Dyn ni wedi bod ar gyfres hir yma ynglyn â cyfarfod Iesu a profi'r wefr, a'n ddiweddar, dyn ni wedi bod ar rhan o'r gyfres yna sy'n edrych ar bobl yn cyfarfod Iesu ar ôl yr atgyfodiad. A mae hwn yn un o'r, wel, mae digwyddiad ola a deud y gwir, yn dydi tro ola Iesu wedi atgyfodi gyfarfod ar disgyblion. A mae'r stori wedi cael ei sgwennu mewn dau le. Mae wedi cael ei sgwennu ar ddiwedd Efengyl Luc ac ar ddechrau Llyfr yr Actau. A wrth gwrs Luc sydd wedi sgwennu'r ddau, a mae rhyw fath o bont rhwng y ddau ddwy gyfrol yn dydi, chi'n gwybod? A mae'n ddigwyddiad pwysig iawn. Mae'n ddigwyddiad rhyfedd iawn. A dwi'm yn gwybod os nan o'ch chi, o'n i'n meddwl wrth i fi bian, dwi ddim yn siŵr faint o droion dwi wedi clywed pobl yn pregethu ar yr esgyniad. A mae rhaid i fi gyfaddau chi pan ddath yr rhestr allan efo'r testynau a esgyniad Iesu Arwel, o'n i ddim exactly'n thrilled. Achos o'n i'n meddwl, o, be dwi'n mynd i ddeud ynglyn â hyn? Ond mae Dyw yn dda, ac wrth i fi baratoi, mae wedi agor fy llygaid i weld rhai pethau, a dwi'n gobeithio y byddan nhw ofendith i chi wrando yma ac adre y bore yma. A wrth gwrs, un rheswm mae'r stori ni'n chydig bach yn anodd, yw bod e'n stori ynglyn â ffarwelio. Mae'n ddiwedd rhywbeth, yn dydi, mae'n stori ynglyn â ffarwelio. Ac mae'n anodd meddwl am unrhyw beth cadarnhaol neu adeiladol mewn ffarwelio, yn dydi. Mae'n arfer cynrychioli diwedd rhywbeth, a tristwch falle, edrych yn ôl falle yn hireithus ar bethau neu ryw brofiadau yn y gorffennol. Ond, yn y ffarwelio yma, mae'n y bethau special iawn. Mae'n y bethau bendigedig iawn, a dyna'n edrych ar bedwar peth gyda'n gilydd a dyma'r pedwar pwynt. Dyn ni'n cael ffarwel gwahanol, dyn ni'n cael ffarwel arwyddocaol, ffarwel gobeithiol a ffarwel heriol. So dyna'r pedwar pen. So ffarwel gwahanol. Fel o'n i'n deud, dydi ffarwelio ddim yn hawdd, nid ydi. Mae'n rhywbeth dyn ni gyd wedi gwneud, mae'n rhywbeth dyn ni gyd yn gorfod gwneud. Mae bywyd yn symud ymlaen, dyn ni'n ffarwelio falle efo ffrindiau ysgol, ffrindiau coleg, cydweithwyr, dyn ni'n ffarwelio efo teulu. A pan dyn ni yn ffarwelio, dyn ni'n medru bod yn drist ac yn anodd, ac ar y gorau mae'n rhyw gymysgedd yn dydi, yr chwerw felus yna. Be ddudodd Shakespeare, parting is such sweet sorrow, ynddo fe. Y cymysgedd rhyfedd yna o deimladau weithiau, dyn ni'n cael wrth ffarwelio. A weithiau, wrth gwrs, dyn ni'n paratoi
ar gyfer ffyrwyl. Os da ni'n gwybod bod rhywun yn symud neu bod rhywun yn mynd i le gwahanol, da ni'n paratoi ar ei gyfer. Dwi wedi cael llwyth o fwynhad dros y blynyddoedd, dangos yn oedran i ar... Dwi wedi bod i lot o bartis ymddeol, chi'n gwybod? A dych chi'n hel lluniau, a dych chi'n meddwl ni ar amser a gawsoch chi ac yn y blaen. A dych chi'n gallu paratoi. Ond weithiau mae pethau'n digwydd yn does. Mae rhywbeth yn mynd ar yn traws ni. Felly bod ni'n gweld rhywun un diwrnod a wedyn mae nhw'n gofod mynd, mae yna swydd neu mae yna salwch neu beth bynnag. A dych ni'n colli cyswllt efo pobl weithiau yn anisgwyl. Ond yn achos y ffarwelio yma, wrth gwrs, oedd Iesu wedi bod yn paratoi pobl. Oedd wedi deud sawl tro wrth ei ddisgyblion y bydde fe'n marw, ac yn yr ystyr hynny, roedd e wedi paratoi nhw, ond roedd e hefyd wedi sôn y bydde fe'n dod nôl yn fyw. Er enghraifft yn Ioan 14, mae'n sôn am y ffaith i fod e'n gadael a bod yr ysbryd glân yn dod, ac mae'n deud amdano ei hun y bydd e yn mynd i ffwrdd. A mae'n deud y bydd e yn mynd at y tad. Ond mae hwn yn ffarwel gwahanol. A dyn ni'n gweld hynny yn ymateb y disgyblion. Chymod, dyn ni'n ffeindio ffarwelion anodd ac weithiau yn drist ac yn y blaen. Ond beth yw ymateb y disgyblion? Wel, os dyn ni'n troi i'r fersiwn o'r hanes sydd yn Efengyl Luc, dyn ni'n darllen y geiriau hyn. Cafodd ei gymryd i ffwrdd i'r nefoedd ac roedden nhw'n ei addoli. Wedyn, dyma nhw'n mynd yn ôl i Jerusalem yn llawen a threulio ei hamser i gyd yn y deml yn moli Duw. Dyn ni'n gallu gweld felly bod nhw'n ffarwel gwahanol, doedd e ddim yn ffarwel arferol. A un o'r esymau am hynny yw bod yna arwyddocad iddo fe. Yr ail bwynt felly yw bod e'n ffarwel arwyddocaol. Fel dwi'n gweud, dyn ni'n medru edrych ar y digwyddiad rhyfedd yma. Dyn ni'n gwybod mae yna rhywbeth pwysig yn digwydd yn fan hyn. Ond beth yw'r pethau pwysig yna? Beth yw'r pethau arwyddocaol yna? Yn gynta, mae Iesu mynd yn ôl at y tad. Mae Iesu yn mynd yn ôl at y tad. Dyn ni'n gweld hynny a mae yna ddarlun yn yr hanes o hynny'n digwydd. Achos pan mae Iesu yn cael ei gymryd i fyny, mae yna gwmwl yn dod o'i gwmpas. Dyma'r geiriau, dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. A mae hynny'n arwyddocaol. Mae mwg a cwmwl yn aml iawn yn y Beibl yn ddarlun o bresenoldeb Duw. Hynny yw pan nath Rodri ddeud neithiwr bod e'n bwriadu dyfynnu'r adnod yna am Moses a'r cwmwl yn dod lawr ar y mynydd. Doedden ni ddim wedi trafod o gwbl, ond mae hwnna'n un enghraifft nid i mwg, cwmwl, presenoldeb Duw. Mae'n arwyddocaol, achos mae'r cwmwl yn fan'yn yn ddarlun o bresenoldeb Duw. Mae Iesu mynd yn ôl at y tad. Dyn ni'n gwybod yn dydyn yn ympennau, mae Iesu, y tad a'r ysbryd lan yn dri yn un. Ond wrth gwrs, pam oedd e ar y ddeiar, ddath Iesu oedd hi wrth y tad. A tra oedd e ar y ddeiar, oedd ei berthynas e a'r tad yn gorfod bod yn wahanol i'r undod perffaith yna oedd yn y nefoedd. Ac wrth gwrs, ar y groes am yr unig dro, fe gafodd ei wahanu yn llwyr. Oddi wrth y tad, a dyn ni'n clywed geiriau ungol Iesu, fy niw, pam wyt ti wedi troi dy gefn arna fi. Ond nawr, yn yr esgyniad, mae'n mynd yn ôl at y tad. A mae'r undod perffaith yna a gafodd ei golli yn cael ei adfer yn llwyr. Achos yn yr esgyniad, mae yna achos dathlu, achos mae'n dangos yr uno hynny yn glir iawn. Mae'r undod yna oedd mor boenus i Iesu Grist ei golli y nawr wedi adfer, mewn nôl gyda'r tad. Yr ail elfen arwyddocaol yw fod e'n dangos bod y cyfnod yma o waith Iesu wedi dod i ben. Y cyfnod hynny o waith Duw ar y ddaear wedi ei gwblhau. Mae yna rhywbeth... Dwi'n gwybod sut ydych chi o gwmpas y tŷ ac yn yma, ond mae yna rhywbeth boddhaol iawn mewn gorffen rhywbeth, yn does? Mae rhai o'n ni well am ddechrau pethau, neu gorffen nhw,
Dwi'n gwybod os gewch chi siarad ymysgu'ch gilydd weithiau, ydych chi'n bobl cychwyn neu ydych chi'n bobl gorffen. O, mae yna rhywbeth boddhaol iawn am orffen job. Dyna ni'n ei weld e yn ein bywydau drwy'r dydd. Eto, dwi'n gwybod ydych chi'n fans, ydych chi'n rhaglenni mae'n does ar y teledu neu trwsio tai pobl neu ail neud i gardd nhw. Chi'n gwybod? A dim yna lanas da, mae'na waith yn digwydd am yn orffen a efo Nick Knowles, mae yna rhyw barti ar y diwedd yn does, chi'n gwybod lle mae pawb yn cael rhyw wydred bach a nibbles yn yr ardd a mae pawb yn hapus a mae'r job di orffen. Ond mae'n braf yn dydi pan dych chi'n teimlo bod chi wedi gorffen rhywbeth. Nawr wrth gwrs, ar y groes, fe ddwedodd Iesu gorffennwyd. Achos fod ei waith yw farw dros ein pechod ni wedi orffen. Cafodd ei atgyfodi i ddangos bod y gwaith hynny wedi gyflawni'n llwyddiannus a'i fod ei wedi concro marwolaeth a nawr wedi gorffen y gwaith yna mewn mynd yn ôl at y tad i eistedd, a mae hwnna ddarlun neis, mae'n eistedd ar yr orsedd a mae'n eistedd achos mae'r gwaith yna wedi gorffen. Ac mae hynny'n achos i lawenhau. A mae be mae wedi cyflawni fan'yn yn anhygoel. Mae'r rhwystyr yna oedd yn bod i chi a fi fedru dod at y tad wedi cael ei symud. Dyn ni'n gweld e'n amlwg iawn yn y darlun bod llen y deml wedi rwygo a nawr dyn ni'n medru dod at y fe mae e'n dod yn rhwydd ato ni yn haeddiant Iesu. A nawr mae Iesu yn ddyn ac yn ddiw yn y nefoedd. Mae Iesu yn esgyn at y tad yn cadenhau bod hyn oll wedi digwydd. Ac felly mae'r esgyniad yn arwydd o cael. Mae'n dangos yn glir bod yna rhywbeth wedi digwydd a bod rhywbeth wedi newid. Ac oherwydd hynny, mae'r ffarwel yma yn ffarwel gobeithiol. Mae'n obeithiol achos bod ni'n medru edrych yn ôl ar waith perffaith Iesu. Gwaith oedd mor gyflawn bod wedi cael ei atgyfodi a wedyn esgyn yn ôl i'r nefoedd gyda'i dad. Mae'r pris wedi dalu. Mae'r wolaeth wedi goncro y ffordd at Dduw yn glir. Ac wrth gwrs, dwi ddim yn sôn yn hir am hyn, ond na'i grybwyll e hefyd, mae hefyd yn obeithiol, achos mae'r angylion yn dweud wrth y disgyblion, y bydd Iesu yn dod yn ôl. A dwi ddim yn mynd i sôn yn benodol am hynny heddiw, ond mae'r ffaith i fod e'n dod yn ôl rhyw ddydd i sefydlu ei deyrnas yn gyflawn mewn nef newydd a deyr newydd yn newyddion gobeithiol ynddo ei hun. Ond mae'n fwy gobeithiol eto. Achos mae'n obaith nid oherwydd rhywbeth sydd wedi digwydd, na'r dim ond oherwydd rhywbeth sydd yn mynd i ddigwydd, ond mae'n obaith real nawr. Yn Ioan 16, adnod 7, mae Iesu'n deud geiriau wrth ei ddisgyblion sy'n swnio chydig bach yn rhyfedd. Gwrandwch ar be mae'n deud wrth ei ddisgyblion wrth sôn am y ffaith i fod e'n mynd i farw. Credwch i fi, mae o fantais i chi mod i'n mynd i ffwrdd. Gwrandwch yna eto. Credwch i fi, mae o fantais i chi mod i'n mynd i ffwrdd. Os gwna i ddim mynd, fydd yr un sy'n sefyll gyda chi ddim yn dod. Ond pan a fi, bydda i yn ei anfon ato chi. Mae o fantais i chi mod i'n mynd. Ym mha ffordd mae'n gallu bod o fantais i'r disgyblion bod Iesu'n mynd? Wel, i ddechrau cychwyn, tra oedd Iesu ar ei ddeiar, roedd e mewn corff dynol, oedd e'n cael ei gyfyngu, oedd e mond yn medru bod mewn un lle ar unwaith. Ond nawr, trwy ei ysbryd y mae'n anfon ar ei ôle, dyw e ddim yn cael ei ddal yn ôl gan gyfyngiadau corfforol. A mae'r ysbryd lan yn dod i fod gyda ni, ond ddim yn unig i fod gyda ni, ond i fod ynom ni. Dyw e ddim jyst gyda ni, mae yno ni. Mae'r addewid yn Esgyniad wedi dod yn wir, fe ddwedodd y proffwyd, dwi'n mynd i anadlu fy ysbryd fy hun i mewn i chi. I wneud yn siŵr eich bod chi'n ifydd i mi
ac yn gwneud beth sy'n iawn. Proffwydoliaeth. A wedyn ni yn y llythyr at y Corinthiaid, mae Paul yn deud, ydych chi ddim yn sylweddoli fod eich corff chi'n deml i'r ysbryd lan. Mae'r ysbryd yn byw yno chi. Mae wedi ei roi'n rhodd i chi gan Dduw. Dyna pam mae Iesu'n deud i fodau o fantes. Am i fodau yn anfon yr ysbryd lan ar ei ôl a fel nath Rhys a Mari gyfeirio dros yr wythnosau diwetha wrth ein hanfon ni allan, dwi ddim jyst yn deud, o dyna chi, dyna'ch job chi, ffwrra chi a pob lwc. Ddim dyna be mae'n deud. Mae'n deud, ie, dyma'ch job chi, ond dwi'n dod gyda chi. Dwi'n dod yno chi. A mae hwnna'n rhywbeth gobeithiol iawn. Ond wrth gwrs mae hefyd yn beth heriol iawn. A dyna'r pwynt ola. Mae'n ffarwel heriol. Mae'n gorffen trwy roi job o waith iddyn nhw ac yn unne hefyd fel i bobl. Ac nid job o waith bach ydy e. Y gwaith ydy dweud amdana i wrth bawb. Yn Jerusalem, a Judea, yn Samaria, a drwy'r byd i gyd. Mae'n rhoi tasg anhygoel i'w ddilynwyr. I'r disgyblion cyntaf yma ac i ninne hefyd. I ddweud amdano wrth bawb. Ac mae hynny'n heriol. A meddyliwch pa mor heriol oedd y disgyblion cynnar. Mae'n heriol i ni. Ond dyn ni'n gweld hyd yn oed o'r darlleniad wnaethon ni, ond y gymaint oedden nhw ddim yn deall. Chi'n cofio eu cwestiwn nhw? A'i dyma'r adeg pa mae Israel yn mynd i ddod yn rhydd? Oedden nhw wedi bod efo Iesu am flynyddoedd, oedden nhw wedi weld ar ôl y fe atgyfodi, a doedden nhw dal ddim yn deall. Criw bach ohonyn nhw, heb lawer o addysg ffurfiol. Ond nhw sy'n cael yr eid cynta i gael y dasg o fynd ar neges yna i'r byd. Nawr en, ydych chi erioed, ydych chi'n gallu meddwl am adeg pan oeddech chi angen anfon neges bwysig i rywun, neu oeddech chi angen i rywun wneud rhywbeth bwysig drosto chi. A ydych chi'n meddwl, mae hwn yn bwysig. I bwy dwi'n mynd i ymddiried y gwaith yma? A dyn ni'n meddwl, rhaid, dyn ni eisiau rhywun sy'n mynd i fod ar amser, dyn ni eisiau rhywun sy'n ddim yn mynd i ddrysu pethau, chi'n meddwl, bob math o bethau fel yna yn mynd trwy'n meddwl, pwy ydy'r person gorau i fynd ar neges yna? A dyn ni'n meddwl am Iesu, a mae'n edrych ar ei ddisgyblion, oedd wedi rydig i ffwrdd, oedd wedi drysu, oedd ddim wedi deall, a mae'n rhoi'r job iddyn nhw. A'r cwestiwn dwi'n gofyn ydy, a fyddwn ni yn ymddiried rhywbeth felly i bobl fel fi? A pan dyn ni'n edrych yn cwmpas ni, a dyn ni'n gweld pobl eraill yn eglwysu ni, efo gwendidau a ffeileddau, ydyn ni'n meddwl weithiau, arglwydd, doedd hwnna ddim yn gynllun da. Allai sydd wedi ffeindio rhywun gwell. Mae bobl yma, dwi, yn mynd i ddrysu. Dwi'n mynd i wneud camgymeriadau, dwi'n mynd i wneud llanast o bethau. Siawns bod yna rhywun gwell i fynd ar neges. Ond nid yna nath Iesu. Nath e roi'r gwaith yma i ddisgyblion am herffaith oedd ddim hyd yn oed yn deall natur i deyrnas fel oedden ni'n gweld o'r cwestiwn yna. Ond mae cynllun Duw yn un da. Mae cynllun Duw yn un perffaith. Mae rhaid i fi gael, dwi wrth y modd yn cymryd dyfyniadau allan o'i cyd-destun a'i twistio nhw i siwtio beth dwi eisiau deud. So dwi'n mynd i wneud hynny nawr. Nare, dych chi'n gyfarwydd ar llyfr Tale of Two Cities, Charles Dickens. Be di'r lein bwysig? This was the best of times, this was the worst of times. A o'n i'n meddwl am, oedd y dyfyniad yn mynd rownd yn ymhenia, dwi'n meddwl am gynllun Duw yn gweithio drwy bobl wan a phaeledig fel hyn, a dwi'n meddwl, this was the worst of plans, this was the best of plans.
achos mewn gwirionedd, pwy well sydd yna I fynd â neges o obaith I fyd sy'n llawn o bobl efo gwendidau a phileddau na pobl sydd un fath â nhw? Na I ddeud na eto, pwy well sydd yna o fynd â neges o obaith I bobl sydd a gwendidau a phileddau na bobl sydd un fath â nhw? Pwy ydy'r person gorau I rhannu gobaith? Wel, rhywun oedd angen gobaith ac sydd wedi cael hyd iddo, fel idodd D.T. Niles, evangelism is just one beggar telling another beggar where to find bread. Achos, well, os dwi'n mynd â neges o obaith I rhywun, ond rhyw sut yn rhoi'r argraff mod I'n well na nhw, neu yn wahanol iddyn nhw, dyn nhw ddim yn meddwl bod o gobaith iddyn nhw wedyn, nag dyn. Ond os dwi'n mynd â neges at rhywun a dweud, dwi'n I fath â chi. O'n i'r un fath â chi. Wrth ymddiried y gwaith o rannu a dweud amdano ei hun I bobl gwan, fel chi a fi, sy'n gwybod am reality pa mor anodd mae bywyd y medru bod, mae Duw yn dangos I fod e'n deall yr rhai sydd ei angen e. Mae'n deall sut maen nhw angen clywed a gan bwy maen nhw angen clywed. Iddyn nôl i'r dyfyniad na nes I dwistio, this was the best of plans, dyma'r ffordd gorau I wneud e. A fwy na hynny hefyd, mae'n I wneud e'n hollol glir. Mae yn niw a nid yno ni y mae gobaith i'w gael. Y Paul yn deud yn I ail ythyr y Tocorinthiad, penod pedwar, dyma'r trysor y mae Duw wedi ei roi I ni. Mae'n cael ei gario gyno ni sy'n ddim byd ond llestri pryd. Ffaith sy'n dangos mae o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod, dim ohonom ni. A mae hwnna'n rhywbeth I ni gofio trwy'r amser. Mae rhywbeth I ni gofio yn yr eglwys, mae rhywbeth I ni gofio yng Ngharsalem. Chymo, mae'n hyfryd clywed pobl yn deud pan maen nhw'n dod i'n plith ni, bod nhw'n teimlo bod nhw'n groeso, dim condemniad. Mae'n hyfryd clywed hynny. Ond mae rhaid ni gofio, chymo, os fyddwch chi yn ynghwmni yn hir iawn, fi ddim llawer o amser yn mynd heibio nes fyddai di wneud rhywbeth fyddwch chi ddim yn licio. Neu nes fyddai di'ch gadael chi lawr mewn rhyw ffordd. Achos dwi'n feidrol. A mae hynny'n medru digwydd mewn eglwys hefyd. Ond mi fedrwn ni ddeud yn sicr, os dyn ni yn wan, os dyn ni yn ffeiledig, os dyn ni yn gadael pobl lawr, dyn ni'n nabod un sydd ddim. Yr arglwydd ei hun, y gwir obaith yw Iesu ei hun. Nid I bobl e fel y cyfryw, ond mae'n gret bod ni'n cael rhan yn y gwaith, ond Iesu ei hun ydy'r gobaith hynny. A mae e'n ymddiried y gwaith hynny I bobl fel ni, ond wrth gwrs fel o'n i'n deud, nid ar ym pen yn hunain, ddim dwi'n swyr offa chi a gnewch eich gorau. Mae'n deud, bydd yr ysbryd lan yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth I chi I fedru gwneud y dasg yma. Ac wrth gwrs, dros y blynyddoedd, mae hynny wedi digwydd. Mae'r, chymo, pan dych chi'n meddwl amdano fe, criw bach ohonyn nhw fan hyn, deuddeg ohonyn nhw, a wedyn ychydig o gannoedd o'i cwmpas nhw, mewn rhyw backwards o wlad, mewn backwards o ran o'r byd. A mae'r byd wedi troi wyneb i beired. Mae eglwys Iesu Gris bron ym mhob man. Mae neges Iesu yn cyrraedd y byd cyfan. Mae wedi, chi'n gweld, cymryd pobl wan fel chi a fi a wedi galluogi nhw trwy eu ysbryd I ddeud wrth pobl eraill am y gobaith yma. A dyna dyn ni'n gweld yn yr esgyniad. Y digwyddiad rhyfedd ond arbennig yma. Dyn ni'n gweld y ffarwel gwahanol yma. Y ffarwel sydd yn destun llawenydd ac addoli. Dyn ni'n gweld yma dyn arwydd y cawl achos bod Iesu yn mynd nôl at y tad gyda'i waith wedi ei orffen yn llwyr. A hynny yn rhoi gobaith I ni. Gobaith am be mae wedi gyflawni, gobaith am yr hyn mae e'n addo, ond gobaith nawr
achos I fod e'n dod ato ni ac yn addo anfon ei ysbryd I fyw yno ni a wedyn bod ni'n cael deud o'r bobl eraill amdano fe.